Eastern Nagaland People's Organization janaise tai khan Indian sipai khilaf non-cooperation rukhai dia toh Oting hadsa opor har mana nohoi. ENPO pra joint consultative meeting loa homoi president janaise organization toh faisla te khara thakibo aru Oting hadsa te mot hua opor larai kuri thakibo insaf napa tak. Longzang busti manu khan pra village council chairman aro village development board secretary opor 4 crore 79 lakh 24,510 rupees MGNREGA laga puisa loot laga ilzam lagai kena ase. VCC aro VDB secretary 2010 te aha pichete bosti te eku vikas kam nakuri nimite bosti pra RTI file kurise. Dui din Cucumber Festival 2022 tu Aliba Bosti Mokokchung te aji suru hoise. Director of Agriculture and SNO ATMA M Mokokchung, M Ben Yantan special invitee thakise inaugural program laga. Etu festival te kishim kishim events aru exhibits khan bi dikhi pabo. National Democratic Alliance sorkar laga 8th anniversary punchi thaka samay BJP National President JP Nadda pra party leader khan ke zimmedari dishe PM Modi sorkar pra desh nimite kam kura khan janta khan ke punchabole. BJP toh bhabna kuri ase May 30 pra June 15 tak outreach campaign ayojan kuribole. 51-year-old Al Jazeera laga veteran journalist Shireen Abu Akleh ke Israeli forces pra guli chalai kena hatia kuri dishe. Palestinian Health Ministry pra koishe West Bank te Israeli forces pra reporter ke guli pra marai dishe. Sob manu ke Nagaland TV Nagamese Prime Time te swagat kuri ase. Ami Chipen Khong, etia khobor khan details pra sabo. 21 NPF MLA party pra ulai ja pichete Naga People's Front meeting bishi loa dikhi pai ase. NPF Kohima Division aro Kohima Division laga bitor thakia assembly constituencies aro village units khan logote ekta consultative meeting rakhishe 10th May 2022 te. Meeting to party laga central office te loishe aro resolutions kunba adopt kurishe. Meeting te party president Dr. Shurhozelie Liezietsu aro NPF legislature party wing leader Kuzholuzo Nienu laga leadership ke support aro uphold kuri kena age jabole laga faisla loishe. Party pra NPF legislature wing laga leader Kuzholuzo Nienu ke United Democratic Alliance sorkar laga co-chairman banai dia nimite congratulate bi kuri kena janaishe. Meeting te Chief Minister Neiphiu Rio ke dhanyabad dishe sob NPF legislators ke Naga political mamla laga core committee te hissa lobo dia nimite. Party pra jodi election thakishe koile division tayar ase koishe. NPF laga leadership te election khelibo nimite koi kena janaishe. Naga People's Front President Dr. Shurhozelie Liezietsu pra Tuesday din koishe NPF party to alag political party logote merge kuribole to eku bhabna hi nai. Kuntu NPF party to Naga manu laga party ekta ase. President pra koishe selfish minded leader ekta to asol leader nohoi, hoile party laga principle te khara kuri kena uthia leader hi janta laga asol leader ekta ase. Dr. Shurhozelie Liezietsu pra koishe NPF party to bhal din aro biya din bi samna kuri kena ahishe, hoile bi party to hodai din te dangor hoi ase koishe. 21 party MLAs chari kena NDPP te merge kura opor te president pra koishe etu tu party nimite ekta ashirwad thakishe. Kintu party nimite nutun aro bhal leaders khan ahi kena NPF te shamil hoi jabo. Dr. Shurhozelie pra koishe party leaders khan ke thoka kuribole nohile to takhan ke chukabole kotha bishi kuribo manu khan pra. Etu karne tai party leaders khan ke principle te khara kuri kena mon nahilibi koi kena aro party nimite bhal kam kuribi aro tai akha ase aro tai pura bharosa ase party leaders khan pra party ke naam roshan kuri dibo koi kena. Alag political party khan NPF logote milibole to NPF laga darwaza to hodai khula ase koi kena Dr. Shurhozelie Liezietsu pra bi janaishe. Tsingrangkong Students Conference pra May 10 te ekta peaceful andolan rakhishe Tsingrangkong range te teachers bishi kumti hua nimite. Concerned department pra pindi swikar nokura nimite 500 student nishina andolan cholai kena jaishe Watiyim Bosti Gate pra loi kena Maoyimti Junction tak aru 8 kilometers theng pra biraishe. Etu andolan ja homoi copy of representation letter bi dishe Tsingrangkong Border Magistrate Atsungba Waleng aru SDEO Mangolemba ke goi kena. Attachment letter te jani paishe 14 teachers bishi jaruri pra lagi ase maths pra loi kena science, Hindi aru alag subjects nimite. Data hisab te 778 students enroll ase Tsingrangkong range laga government schools te. TKM president aru janaishe 20 bosti aru neighboring jaga te teacher kumti hua, infrastructure jhamela aru alag challenges khan bishi samna kuri ase aru etu nimite Pradesh laga bacha khan alag Pradesh laga bacha khan para bi bishi dur ase koishe. TKM pra aru janaishe judi etu jaldi pra kadam na uthaile aru investigation thik pra na kurile tai khan pra kadam uthabo koi kena janaishe. Eastern Naga People's Organization pra Tuesday din ekta joint consultative meeting matishe Konyak Union Hall te. Organization pra April 28 te Indian Security Forces opor te non-cooperation temporarily withdraw kuria toh Oting Hatsat opor te har mania nohoi koi kena saf pra janaishe. Meeting te ENPO president pra koishe organization tai khan laga stand te khara kuri thakibo aru larai kuri thakibo Oting Hatsat te mot hua khan ke justice ani dibo nimite. ENPO koishe tai khan non-cooperation hatai dia toh desh laga sorkar logote ekta smooth physical interaction thakibo karne kurishe aru jaldi justice anibo nimite. Organization pra tai khan laga poila laga demand kalatkar khan ke law hisab te saza dibole aru saza toh public ke janai di kena lobole laga mang te khara kuri ase. Jodi sorkar pra eku kadam utha nai koile organization pra nijor kadam uthabo koi kena bi janaishe. Nutun appointed chairman Kishini Khalo laga welcome program cum Phek District Planning Development Board meeting toh Tuesday din te loishe conference hall te. Kishini Khalo pra ahi kena thaka sab manu ke dhanyavad janaishe cooperation dia nimite aru sab manu ke inika hi tai khan laga bhal kam kuribi koishe aru tai ke tai laga mudut dibo koi kena bi janai thaishe. Meeting te agendas khan bi kotha patishe aru National Helpline for Senior Citizens, Nagaland construction of GHS Old Phek Village building aru upgradation of GPS Upper Khomi to GPS opor te bi kotha patishe. Longsang Busti manu khan pra Village Council Chairman Alo aru Village Development Board Secretary Ngame opor 4 crore 79 lakh 24,510 rupees MGNREGA laga poisa khai dia nimite noile luta nimite ilzam lagai kena ase. VCC Alo aru VDB Secretary Ngame toh 2010 te aha pichete bosti te eku vikas kam nakura nimite bosti pra RTI file kurishe. Aru RTI file kura pichete jani paishe 4 crore 79 lakh 24,510 rupees poisa kala tarika pra chulai dishe. Longsang Busti manu pra press release ekta te janaishe department aru concerned authorities pra kam nasai kena funds khan chari di ase. Public pra Mon laga Deputy Commissioner Thavaseelan ke aru Block Development Officer Phomching ke 3rd May te log paishe aru tai khan laga dukh opor te bi kotha pati kena janai dishe aru MGNREGA fund toh release nakuribole likhi kena mang kurishe. Hoile bi sorkar pra janta laga awaz nahuni kena funds khan corruption chuli thaka manu khan laga bank account te pathai dishe koi kena janaishe. Funds toh sanction kurishe kintu development toh ekta bi nakura nimite bosti manu khan pra dukh pai ase koi kena janaishe. Janta khan nimite poisa dia toh itia tak account te puncha nai koi kena bi khobor paishe. Olop din agere Chumukedima Police Complex te tik ghas bishi katia opor te etu mamla te dikhi paishe Director General of Police pra ghas katia karan kua opor Nagaland Law Students Federation pra ekta press note ulai dise. Press note te Home Minister laga naam loi kena koise, police complex te 50 teak ghas nishina katia toh 1927 Indian Forest Act khilaf jai ase koise. Federation pra ghas katia opor Director General of Police pra ki karan dise, etu toh thaki nalage aro janta khan ke jukai ase koise. DG pra koa hisab te teak ghas katia toh security risk aro osor te thakia building khan nimite bhal nohoi koise. NLSF pra etu thik nalage kile mane sob procedures khan thik tarika pra kurise koile janta laga piche pra enika kam toh nakuribo. Etu nimite Federation pra Home Minister ke etu mamla opor te thik pra janch kuribole anurodh kurise aro kiman ta manu etu kam te shamil ase tai khan sab ke Indian Forest Act 1927 laga Section 33 Clause F aro dusra provisional laws te book kuribole janaise. Coordination meeting ekta loise FPOs aro entrepreneurship in agriculture nimite. Aro ekta awareness program loise Monday din te Farmers Producer Organization Office Zunheboto Town te. Awareness program toh Department of Agriculture Zunheboto District pra ayojan kura laga ase. Meeting te FPO chairman Huloto Ayemi pra marketing te FPOs laga importance aro MSME businesses te registration kura opor te highlight kurise aro branding, packaging laga value addition opor te bi insights dise. Agricultural Inspector Kikado Jimomi pra bi Department of Agriculture laga activities aro action plan opor te kotha bak kurise. Ministry of Skill Development and Entrepreneurship Priyanka Kumar pra FPOs pra kinika production cost kumti kure, logistical management kure, FPOs aro SHGs laga schemes available thaka opor te aro enterprise karne food processing units laga potential opor te benefits dia te kotha kurise. NSRLM laga Iloka Yeptho pra bi program te kotha kurise. Program toh hoile farmers khan kinika entrepreneurial challenges samna kure etu opor te bi kotha kurise. MTV Supermodel of the Year 2021 laga runner-up Eksha Hangma Suba Nagaland te aishe bike adventure tour te. Eksha tu full time cop bi ase aru tai fashion modeling tu passion laga hisab te kuri ase. Nagaland TV pra Eksha ke log pai kena kotha pati ase ami supermodel Eksha pra janaishe tai bishi khushi ase Nagaland te ahi kena nutun manu ke log kura, hawa pani kha loa aru experience kura nimite. Eksha koishe tai Nagaland laga manu khan tai laga saath dia opor aru mon dangor kuri dia nimite tai bishi khushi ase. Tai aru koishe tai Nagaland te bi adventure nimite ekla nohoi kena fashion industry te bi kam kuribole khushi ase judi moka paile. So this is the first time ever that I'm visiting out. In fact, I'm going out of Sikkim for the first time in northeastern state. So for me, it's like I'm very much excited. I'm happy to see the Naga side. You know, this is the first time I have been telling you. And even, you know, I got to see this, what do you call, lot of cultures, like within the tribes, and also I got to eat lot of traditional foods. That was quite interesting for me because, you know, I love eating. So it was very fun, and also it's raining since yesterday, so I don't know. But you know, the climate of here and of Sikkim is like similar, so I don't have to, you know, struggle a lot with the climate. So yeah, it's quite happening and I'm loving this. So thank you so much, you know, all the people from Nagaland, because I've been getting lots of support from this part of Northeast also, which I never expected. And I recently went to the shop and, you know, I was not expecting that, you know, people will know from Nagaland, kyunki Sikkim mein, yeah, people will know. But, you know, they came and they told that they want to take pictures. So I was like so amazed. Okay, people got to see, matlab, people got to know me as an inspiration, you know. So I'm very happy that they take me as an idol and they keep texting me that, you know, wish I could have more days so that, you know, I could meet all my followers or my fans or my loving people. But I don't have any time, so yeah, I'm leaving. But then I met few and I'm so happy that I met them, in fact. Supermodel, yeah. As you all know that the first winner was from Arunachal and second for Sikkim. So I never had that losing wala feel, you know, kyunki I felt that ki koi theek hai, acha, first to hamara North Eastern se hi aaya hai. So I don't know, that's kind of a, you know, a negative or positive vibes, but I get as a positive vibes. So it was very beautiful. In fact, you know, I got to learn so many things from my co-contestants also. From there only people got to know me that, you know, how I'm struggling, who I am, how I am. You know, I'm a cop, but beside that, I do modeling as a, you know, my passion. So after looking all those things, I think that was the biggest exposure that I got in my life so far. So yeah, thank you everybody. Fashion event, yeah, if I get an opportunity to, you know, be a part of here, then obviously I'm gonna do this kyunki I would love to explore more in not only this adventure field but also in modeling field. So yeah, I'm very much excited. If I get any offers, then I would love to do that. So this is the first time ever that I'm visiting out. In fact, I'm going out. Nagaland State Biodiversity Board toh pura tayari kuri ase International Day for Biological Diversity jasham manabole May 20, 2022 te. Jasham toh Building a Shared Future for All Life laga theme te manibo R Semba Hall, Jotsoma, Kohima te. Function te revised Nagaland State Biodiversity Strategy aru Action Plan document bi release kuribo aru etu piche te technical sessions lobo NSB SAP te aru Transforming Nagaland Biodiversity Strategy Action Plan into Action laga theme under the panel discussion kuribo. Rajya Sabha Forest Ministers, Forest Department, State Biodiversity Board of Nagaland aru also neighboring Pradesh, Germany Embassy laga representatives, Ministry of Development of the North Eastern Region, National Biodiversity Authority, Zoological Survey of India, Botanical Survey of India, universities aru organizations khan aru departments, institutions, Biodiversity Management Committee aru alag social bodies bi shamil hobo NSB SAP formulation te. Cucumber Festival 2022 laga inaugural program Aliba Bosti Ground, Mokokchung District te aji 11 baji te rakhishe aru festival te shuru kurishe. Program te Director of Agriculture and SNO ATMA Mokokchung M Ben Yanthan special invitee thakishe aru tai pra program te kotha patishe. Kitab ekta laga naam Off Season Cucumber Cultivation koi kena DPD ATMA Mokokchung Rongsenungla Imchen pra felicitate kuri kena release kurishe. Aliba Bosti laga late Buremba Bongen toh Nagaland pra pehla manu ase off season cucumber 1985 te plant kura aru tai laga naam Agriculture Department register te likhi kena ase. Inaugural program ke organizing committee laga co-convener Toshimong La pra chair kurishe. Program khotom hua piche te stalls khulibole laga inauguration toh special invitee M Ben Yanthan pra kuri dishe. 2 din Cucumber Festival te kishim kishim events aru exhibitions khan bi thaki ase. Father, I just thought that why not we stand all together. Sob uthibo. Aro amakhan late Sri Baremba Bongen, tai etu innovative idea amakhan ke dia toh million dollars para kinibo naparibo. Etu karne amakhan tai ke Isor nam para tai ke thanks dibo aro appreciation sob manu talia kuribo. Thank you. Be seated. Age speaker khan koise, hoile bi khushi paise, aru kobo, koi thakibo. Looking back 37, 8 years, Sri Late Boremba Bongen, a local innovator for off-season cucumber cultivation, we are rest assured that the amount of trials and efforts he has performed in the field were immense and huge. However, with his consistencies and patience approach, it has yielded him a successful progressive farmer. His successful ITK, indigenous technical knowledge, was not kept to himself alone, but was shared among his fellow farmers, which has opened up a source of opportunities and earnings for sustenance to other farmers too, thus far. Indeed, his brilliant achievement and contribution deserves to be named as the most successful progressive farmers in the state of Nagaland. Though he is not with us anymore, his footprint and legacy will continue to remain with us and the farming community. To have more impact on his IDK, the innovative idea should be transferred to other parts of the state having the same altitude and climatic conditions. Thereby, cucumber GI tag of Mokokchung district can be widely expanded and cultivated in a larger scale across the state. Why tree tomato, Naga tree tomato, which too has a GI tag, has not been popular and did not meet its purpose as much failed? Because it has been cultivated only in smaller parts in the state. Whereas Naga King Chili, which has a GI tag too, is widely grown and cultivated across the state, but has gained its. Before I go further, I just thought that why not? Anglers Association Nagaland pra tai khan laga pehla official meeting loise Niathu Resort te May 7 te. Aru World Fish Migration Day bi mani thaka opor te kotha patise. World Fish Migration Day toh pura Pradesh te manibole ase, district chapters laga coordination loi kena. AAN President Wadi Nuksang Jamir pra programs te address kura samay janaise, manu khan river ecosystems ke hohai aru bachabo lage. Aru anglers khan ke motto "Where passion meets conservation" laga hisab te kam kuribo lage koise. Jamir pra aru janaise, Nagaland te nota major, 11 minor rivers ase. Ecotourism ke promote kuribole aru janaise 149 alag alag species machli bi bishi pai river bodies khan te, aru tate pra 118 species toh endemic freshwater ornamental fishes ase koina janaise. Outing office bearers laga behalf te Ricky Osgum pra notun team ke patai janaise aru tai khan ke pura mon di kena kam kuribi koi kena anurodh kurise. Nationalist Democratic Progressive Party laga 27 Mokokchung Town Assembly Constituency Women Organization pra consultative meeting ekta marise Tuesday din May 10 te. Meeting toh women party workers pra hissa loise aru meeting te panchta wards laga constituency pra hissa loise. NDPP la Women Wing President Aren Labongen pra meeting te hissa loa manu khan sab ke party laga zimmedari lobole janaise. Meeting te Alemla Metsupo pra politics te maiki laga hat opor te kotha patise aru alag alag unit president pra tai khan laga unit te kam khan kuria opor te jankari dise. Deputy Commissioner Mon I Thevasilan K pra learning resource equipment dise Aboi Dizit, Naginimora aru Mon Town under Mon District laga Government Higher Secondary School ke. Program toh virtual mode pra loise May 9 te. Mention kura school ke panchta Lenovo desktops, UPS logote ekta HP laptop, ekta Epson projector screen logote aru ekta Ahuja speaker dise student khan laga learning ke enhance kuribo nimite. Schools toh Digital Equalizer Program of the American India Foundation laga under pra chuna laga ase. Program toh education aru digital technology kuntu India laga under resourced school ase, etu khan ke dise koi kena jani paise. AIF pra teachers khan ke bi interactive aru dynamic teaching methods train kuribole ase, rote learning ke replace kuribole. National Democratic Alliance laga 8th anniversary buji thaka samay te BJP National President Jagat Prakash Nadda pra party leader khan ke zimmedari dise Prime Minister Narendra Modi sorkar pra desh nimite kam kura khan ke janta ke punchabole. BJP toh bhabna kuri ase May 30 pra June 15 tak outreach program campaign ayojan kuribole. Etu campaign toh Modi sorkar laga 8 saal puncha nimite BJP workers khan janta lagote 75 ghanta kotha patibole lage koi kena janai dise 15 days campaign te. Leaders khan ke sorkar laga kishim kishim yojana khan ke social media platforms aru cinema halls te phelabole janaise. Report to the Nation campaign under te Nadda toh kotha patibo sorkar yojana pra labh pa manu khan logote leaders khan ke #SevaSushang chulabole janaise. Social media te sorkar laga kam opor te kotha patia samay party pra bi state unit chiefs khan ke capitals aru district levels te three member committee banabole janaise. Teis te Wednesday din COVID-19 cases bishi barai ja dikhi paise. Jua 24 ghanta bhitor te desh te 2897 fresh nutun cases, coronavirus cases report kurise. Aru desh laga total tally toh etia 4 crore 31 lakh 10,586 te uthise. Union Health Ministry data laga hisab te India te 54 manu bimar pra maut hoise, aru total death toll toh 5,24,157 hoise. 24 ghanta bhitor te sob milai kena 2986 manu bimar pra bhal hoise, aru recovery rate toh 98.74% te ase. Total te sob milai kena 143 active cases jua 24 ghanta te report kurise, aru active case load toh 19,494 te ase. Desh laga daily positivity rate toh 0.61% te ase, aru weekly positivity rate toh 0.74% te ase. 51-year-old Al Jazeera laga veteran journalist Shireen Abu Akleh ke Israeli forces pra Wednesday din te guli chalai kena hatia kuri dishe. Palestinian Health Ministry pra koise West Bank te Israeli forces pra reporter ke guli pra mari kena murai dishe. Shireen Abu aru Palestinian journalist Ali Al Samoudi pra Jenin refugee camp te jai kena Israeli army laga raid upor te cover kuri thaka samay te Israeli forces pra Shireen ke chehra te guli mari kena murai dishe. Ali Al Samoudi toh gomor te jokhom hoise aru etia toh stable condition te thaki ase koi kena jani paise. اسمع، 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 بسرعة. لغاد، لغاد اطلع. فوتي. يا رب. ولك اصحابها. يا رب. الله يرحمها وان شاء الله ما راح تجنن شباب. الله يرحمها. اجت من القدس عشان تستشهد من مخيم جنين. الله يرحمها. داخلين نصور عملية بالجيش. اغتصاب. فجأة واحد أطلقوا النار علينا، ما طلبوش منا نطلع، ما طلبوش منا نوقف، أطلقوا النار علينا. الرصاصة الأولى أصابتني، الرصاصة الثانية أصابت شيرين، وقتلوها بدم بارد لأنهم هم قتلة، بس متخصصين بقتل الإنسان الفلسطيني. وهم يدعوا إنه فلسطينيين اللي قتلوا. ما كانش بحدنا أي، داخلين نصور عملية بالجيش. اغتصاب. فجأة واحد أطلقوا النار علينا، ما طلبوش منا نطلع. ولك اصحابها. اسحبوا من عندك، اسحبوا. اسمع، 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 بسرعة. لغاد، لغاد اطلع. فوتي. يا رب. ولك اصحابها. Central Bureau of Investigation pra Tuesday din ekta dangor nationwide raid operation chai thaki kena 40 jaga te raid marishe. CBI pra non-profit organization khan upor te galat tarika aru GOOS loi kena foreign donations loa upor te 10ta manu ke detain kuri kena ase. CBI pra Delhi, Rajasthan, Chennai, Mysore aru bishi alag alag jaga te raid mari ase. Home Minister Amit Shah pra March 29 te detailed note CBI Director Subodh Kumar Jaiswal ke dia piche te raid marishe. CBI pra Home Ministry laga public officials, NGO representatives aru middleman khan ke foreign funding clearances opor te ghus loi kena kam kuria khan ke thurishe. CBI pra koise Home Ministry officials khan pra gala tarika pra Foreign Contribution Regulation Act clearances cholai kena non-governmental organization logote soda banai aru ghus loi. Illegal transactions to rupees 2 crore nishina hawala channels pra batai thakishe aru 12 NGOs ke jaanch kuribole detain kuri kena ase. Indian Meteorological Department pra cyclone Asani laga track putli kurishe aru Andhra Pradesh coast majo thaka Kakinada aru Visakhapatnam te jabo pare koi kena khobor paishe. Aru local authorities khan ke hohai kena thakibole janaishe. Asani to Wednesday phujor Bay of Bengal phane jabo aru aste pra aste north northeastwards phane hilibo thak. Kintu cyclone laga takat kumti hoi kena jabole ichha kuri ase. IMD khan Andhra Pradesh aru Orissa coastline phane bishi pra kara pra pani giribo aru hawa bi maribo koishe. HIV Ombudsman for Nagaland and Joint Secretary Health and Family Welfare Ajit Kumar Ranjan pra review meeting loishe Nagaland State AIDS Control Society logote IDSP Hall of the Directorate of Health and Family Welfare te May 10. Meeting te Ombudsman pra nutun activities khan carry kuribo thaka to deliberate kurishe aru HIV AIDS laga act opor te khobor to bishi thaka jaga te bhag kura opor te janaishe. Act laga jankari to sub districts aru khas kuri kena sub district level te spread kura opor te thakishe. Khobor hisab te 79 pra opor te complaint officers ke alag alag department pra designate kuri kena ase aru Pradesh sorkar logote milai kena manu khan HIV bimar pra lagi kena thaka ke bachabo nimite ase. Prime Minister Narendra Modi pra Tuesday Rashtrapati Bhavan, New Delhi te Defence Investiture Ceremony attend kurishe. Ceremony te gallantry awards aru distinguished service decorations dishe. Modi pra Twitter investiture ceremony attend kura opor te likhishe. Marital rape criminalize kura laga opor te Delhi High Court pra Wednesday din split verdict pass kurishe. Verdict pra Indian Penal Code laga section 375 opor te challenge kurishe aru etu laga opor te Justice Rajiv Shakdher pra koishe marital rape laga mamla te husband ke exempt kura to unconstitutional ase. Etu homoi te Justice pra Indian Penal Code laga 375 aru 376B laga exception 2 to Article 14 violate kure koi kena hatai dishe. Hoile bi etu argue kuri kena Justice Hari Shankar pra koishe section 375 laga exception 2 to constitution violate na kure. Etu laga mamla opor te duita judges pra Supreme Court ke appeal kuribole laga certificate grant kurishe, kuntu law laga substantial questions involve kure nimite. Jani paishe marital rape laga khilaf jai kena NGOs RIT Foundation, All India Democratic Women's Association aru duita manu pra petition file kuri kena ase. Court pra etu mamla opor te senior advocate Rebecca John aru Raj Shekhar Rao ke appoint kurishe. Etu duita advocates pra Justice Rajiv Shakdher laga argument support kuri kena exception to hatai dibole binti kurishe. Hoile bi bench pra center laga request accept kuribole mana kurishe. Nagaland laga pehla dui din EduConnect Conclave Wednesday din te samapt hoise. Conclave ke Capital Convention Center Kohima te rakhishe. Investment and Development Authority of Nagaland CEO Alem Demshi Jamir kotha pata homoi koise education to memorization pra bi dangor ase. Aru dangor hoi jaise kile mane dunia to digital hoi jaise aru jawan manu khan tai khan laga dimag khulibole lage alak manu logote thakibole. Jamir aro Jawan manu khan ke koise tai khan moka naharabo lage. Tai koise Investment and Development Authority of Nagaland pra Department of Higher Education, Higher and Technical Education ke etu nishina conclave students khan karne ayojan kuri thakibole kotha kuribo. IDAN Joint Secretary Reni Wilfred kotha pata homoi koise, ekjon laga maksad, mehnat, mon khushi aro sahi tarika laga guidance lage. 2 din conclave te 1000 opor students Kohima laga kisim kisim schools aro colleges pra ahi kena hissa loise aro professional courses laga jankari paise. Technical sessions te educational opportunities, kinika educational loans laga labh pabo, career guidance aro ki ki fellowship ase, alag alag universities pra di ase, etu khan laga jankari bi bhag kurise. State Police Network ke takat banabole aru boost kuribole Crime and Criminal Tracking Network and Systems launch kurise Nagaland laga 13 new police stations te Tuesday din. CCTNS to Nodal Officer aru Additional Director General of Police Administration Riinjamo P Kikon pra launch kurise Police Headquarter Kohima te. Etu bi Assistant Nodal Officer aru Superintendent of Police Crime Branch Manoj Kumar laga samne pra. 13 notun police stations pra Superintendent of Police SCRB Grody Retso, CCTNS State Core Team aru officers khan bi shamil thakise launch kura samay te. 13 notun police stations ke CCTNS Nagaland pabo thaka to milai kena 78 police stations hoi jai aru CCTNS to implement kuri kena ase. Khobor hisab te etu bi jani paise, 3 din karne CCTNS State Core Team PHQ pra 13 notun police stations karne CCTNS based training chulibole ase 10th pra 12 May 2022 tak. Sri Lanka Chief of Defence Staff aru Commander of Army General Shavendra De Silva pra Tuesday te Armed Forces khan ke andolan kura manu khan ke guli maribo koa laga allegations to misha ase koi kena janaise. Silva pra Armed Forces ketia bi enika hatiyar act nakuribo koi kena tai saf pra assure kurise. Congress Party laga nine member committee pra party constitution ke time bound review kuribole etu recommendation hisab te committees khan alag alag constitutions thakibo. Panel pra draft resolution bana hisab te Congress state units khan alag constitution cholabo Congress Working Committee laga ijazat loi kena. State specific constitutions khan pra jaga aru manu khan laga hisab te politics laga kam chulibo. Panel pra aru bi state aru district majot te intermediate committees banabole aru block aru booth committees banai kena bhal pra kam kuribole dibole janaise. Panel pra aru bi janaise committees te Dalits, tribals, OBCs, minorities aru maiki khan ke 50% hissa lobole dibo lage. Panel pra aru bi janaise TAICC aru state general body meetings sal te duibar hobo lage aru state aru district executive committees khan sal te charbar log kuribo lage. Panel pra bi aru janaise AICC plenary hodai 5 sal te lobo lage. Panel pra bi aru training institute banai kena kishim kishim mamla opor te training bhag kuribole aru panel pra bi regional conveners appoint kuribole recommend kurise. Punjab Police pra Mohali te Police's Intelligence Wing laga headquarters te hamla kura ekta suspect ke giraftar kurise. Punjab Police pra giraftar kura to National Investigation Agency's inputs laga mudut loi kena kurise koise. Police pra suspect laga naam to Nishan Singh ase aru tai to Faridkot te thaka manu ase koise. Police koise Nishan laga upor te bishi cases ase aru tai laga naam to drug smuggling case te bi ase. Preliminary investigation hisab te Nishan to Pakistani base Rinda logote connections bi ase koise. Kintu Nishan laga ghor manu khan pra etu sob to misha ase koise. Punjab Police pra grenade to Russian made ase aru inika grenade to Taliban based terrorist pra bishi cholai aru etu grenade bi Pakistan pra ane ase koise. ahi thaka Asian pra archery competitions karne Sports Authority of India pra 1 crore grant kurishe Archery Association of India ke. Association pra championships to Delhi te 31st May pra 6 June tak rakhibo Yamuna Sports Complex te. Championship to puila Kazakhstan te rakhibole thakishe, hoile bi tai khan pra Russia Ukraine jhamela thaka karne championship ke organize kuribole dikdari ase koi kena janai dia piche te India ke host kuribole moka dishe. Sports Authority of India janaishe grant dia pra boarding, lodging, transportation, play fields khan laga rent, equipment laga kimat, prize money, hosting aru competition sanction fee logote event insurance khan te chulabole ase. Union of European Football Associations pra UEFA Champions League laga nutun format ulai dishe. UEFA pra nutun format to 2024-2025 campaign pra suru hobo koishe. Federation pra league phase te charta nutun team thalibole faisla loishe. Chuli kena jai thaka Champions League laga league phase te 32 teams hissa loi thakishe, kintu UEFA pra 2024 pra suru kurina league phase te 36 teams hissa lobo koi kena janaishe. Nutun format hisab te atta top teams to last 16 te jabo aru 9th pra loi kena 24th position te thaka teams to playoff round khelibo. Aji laga Nagaland TV Nagamese Prime Time yate para samapt kuri ase. Nagaland TV sai thaka khan ke sob ke dhanyabad janai di ase. New YY Dynamite Instant Noodles. It's extra spicy. Taste that will blow your mind. अरे, तूने अभी तक कुछ किया ही नहीं। अरे, ये तो लो क्वालिटी टंकी है। होशियारी मत दिखाओ, दुकानदार ने 5 साल की गारंटी दी है। अरे।